Biluniani kiphilmani lamao koktisal hor diboro Rajakhor Agulini Badarghat amchaio malkhungni chaka pekhagwi lahar patimungo kwlaikha Montri Protima Bhumik. Abo bai kisa misa sago dukhu mankha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei bini PG rok. Patimungni yagulo logi logino Montri Protima Bhumikno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha naimwthang bedekni ojamarok. সিলিন্ডার ভর্তি করে আপনি যান, নেন সেটটা। আগে গাড়িটা আগে সাইড করে। ওই গামছাটা। Koktisalo hakotorni Montri Protima Bhumikni yak romwi phiyogwi rijakmani South Tripura hangkorni dal bidal club tei puja committee ni osa mwtairok. Abo haikheno Montri Protima Bhumikni yak romwi phiyogwi rijakha Bilonia Shantir Bazar, Sabrumni kisaswk osa mwtaini pandal rok. Aboni yagulo Risomuk Sonamura Kathalia amchaini lukurok bai malaiwi osa mwtaini khatungma yapharmani paiwi koktisal horono Rajakhor Agulio kiphilwi phaimani Montri Protima Bhumik. Phiyaba Badarghat amchaio sokpaikheno bini malkhungni bwskangni kaisa chaka pekhakmani bagwi lama kwcharni divider o thangwi thutaiwi ka o malkhung. Abo bai kisa misa sago dukhu mankha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei bini PG rok. Phiyaba kisisani bagwi langma chonani katikha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei malkhungo tongnai kubun ojamarok. Patimungni yagulo logi logino Montri Protima Bhumikno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha naimwthang bedekni ojamarok. Paithago Agartala Trauma Center o sakam naijakmani yagulo koktisal horono GB sakam nokni kiphilwi phaikha Montri Protima Bhumik. আমি আপনাদের সবার আশীর্বাদে, স্নেহ ভালোবাসাতে ভালো রয়েছি। গতকালকে গাড়ির চাকাটা ব্লাস্ট হয়েছে। তো ব্লাস্ট হয়ে যেটা হওয়ার হয়েছে, কিন্তু আরও খারাপ জায়গাতে হতে পারতো। আগরতলা টাউনে হয়েছে, ডিভাইডারের মধ্যে এটা আটকে গেছে, তার জন্য খুব সামান্যই ইনজুরি সেটা হয়েছে। তো সেটা মা ভগবতীর আশীর্বাদ আর আপনাদের সবার আশীর্বাদ, আমি ভালো আছি। আপনাদেরকে আমার প্রণাম, আমার কৃতজ্ঞতা এবং আমার শুভেচ্ছা। কোন জায়গাটাতে হয়েছিল? সিএনজি স্টেশনটার কাছে এসে সেই বিকট একটা আওয়াজ হয়ে, মানে, চাকা ব্লাস্ট হয়ে তো প্রথমে বুঝতে পারিনি, আমরা ভাবলাম অন্য কোনো কিছু হয়েছে, দেখলাম চাকা ব্লাস্ট হয়েছে। সেই জায়গাতেই সিএনজি স্টেশনের পাশেই একটা ডিভাইডারের মধ্যে গাড়িটা আটকে গেছে। তো আমরা গাড়িতে চারজন ছিলাম, ড্রাইভার সহ। সবাই অল্প বিস্তর ইনজুরি হয়েছে, কিন্তু সবটাই minor injury. Sir, দিদি, কোথা থেকে ফিরছিলেন আপনি? আমি তো কালকে সাউথ ত্রিপুরাতে গেছি এবং সেই শান্তিরবাজার হয়ে বিলোনিয়া, সাবরুম, ঋষ্যমুখ, আমার রাজনগর হয়ে সোনামুড়া, যে ধনপুর, কাঠালিয়া হয়ে এসেছিলাম। তো সবার সঙ্গে দেখা করে দুর্গোৎসব একটা, এই উৎসবের মধ্যে সবার সঙ্গে দেখা করার একটা সুযোগ হয়। তো আমি এই সুযোগটাকে হাতছাড়া করতে চাই না। তো ওই জায়গা থেকে আসার সময়ে আমাদের গাড়িও খুব স্লো ছিল, কিন্তু সবটাই আপনাদের সবাই, রাজ্যবাসী যারা, সবাই আপনাদের আশীর্বাদ রয়েছে, তার জন্য সবটা হয়েছে। না হয় অন্য জায়গাতে হলে আরও বিকট কিছু হতে পারতো। সেটা মায়ের আশীর্বাদ, আপনারা সবার আশীর্বাদ, ভালো আছি। Hakotorni Montri Protima Bhumikni malkhung lahar patimungo kwlaimani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police ni kuchuk ojamarok. Aboni yagulo lahar patimungo kwlainai malkhungno laharni norwi swrapsani bisingono haino hai lahar twi chengsawi rijakha thanglaisu. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharodorbo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.